Chicos, a continuación vamos a ver un gato que le están poniendo unos retos, ok. Entró por el primer circulito, ok, entró por el segundo, ojo. Uy, se le complicó en el tercero, se le complica en el tercero. Pero resolvió, qué crack, ok. Ahora le pusieron otro muro. ¿Y lo sube? ¿Sí lo sube? ¡Ay no! Lo acabó con todo. Bien, bien. A ver, hielo, de dos colores. A ver, ¿cómo va a resolver? Ah, no, pero este gato es destructor total. Ay, chamo, loco. ¿Y ahora qué va a hacer con los dos últimos círculos que quedan? Tiene que pasarlo.